Wel, dwi'n credu bod dwi'n agos iawn I Moel y Don, achos dwi'n credu bod Moel y Don ydi enw pentre bach ond Ynys Mon. Ond of gwrs, yn o 1282, oedd hwn yn hen maes y gad. Oedd hwn yn digwydd fel ryd ar y afon rhwng Sir Fon a Gwynedd, oherwydd bod Tany wedi cael safiad I Hanks ar y mwyn gwrs helpu mynachoedd neu machod ar gyfer milwyr Saesneg I croesi wel hwn ydi Moel y Don. Mae byth yn Cymru Lloegr,